тыва дылым, дамыр-ханда тудуштур сен, тыва дылым. Амыр-менди, мээң адым Чинчилиг Баазаң, 108 канал, рубрика «Тыва дылды катаптаалы». Бөгүнгү чырыдар темавыс өг-бүлеге хамаарышкан эвилең-ээлдек чугаа, төрел харылзаалар илередир ужур-чаңчылдар. Кижизидилге өг-бүледен эгелээр. Өг-бүлеге кежигүннерниң аразында эвилең-ээлдек чугаа, харылзаа хамаарылгаларындан ажы-төлдүң аажы-чаңы хевирлеттинер. Төлептиг ажы-төлдү кижизидерде чаш элээди назын чугулазын тыва чон билип, үнелеп, «Кижи болуру чажындан, аът болуру кулунундан» деп үлегер домак-биле илереткен. Өг-бүлениң кижизидикчи харыысалга болгаш хүлээлгезинге тыва чоннуң өг-бүлеге хамаарышкан чаңчылдары болгаш ёзулалдары улуг салдарлыг. Оларга даянып алгаш, тыва кижи ажы-төлүн даштыкы овур-хевиринден эгелээш, сагыш-сеткилинге, угаан-сарыылынга, чугаа-домаанга шуптузун аажы-чаңын ада-иези хевирлээр. Өг-бүлеге кижизидикчи харыысалга болгаш хүлээлгелерни чоннуң өг-бүлеге хамаарышкан чаңчылдары болгаш ёзулалдары улуг салдарлыг. Оларга даянып алгаш, тыва кижи ажы-төлүнүң даштыкы овур-хевирин, иштики сагыш-сеткилин, угаан-сарыылын, чугаа-домаан, ажы-төлүн кижизидип хевирлээр. Өг-бүледе улуг улус, кырган-ава, кырган-ача боттарының ажы-төлүнүң ажы-төлүн тыва, шын, чараш, уйнук, уйнуум деп сөс-биле адаары күзенчиг. Сөөлгү үениң эскериглеринден алгаш көөрге, дыка хөй кырган-авалар, кырган-ачалар орус дылдың внук, внучка деп сөзүн ажыглап турар. Чараш, эргеледип адаар, чассыдар, уйнук, уйнуум деп сөстер эргелел, чассыдып турар чаш ажы-төлге ынакшылды илереткен чараш тыва сөс. Өг-бүледе улуг улус, кырган-ава, кырган-ача боттарының ажы-төлүнүң ажы-төлүн уйнук, уйнуум деп шын кылдыр тыва чараш сөстү ажыглаары күзенчиг. Хүн бүрүде кырган-авалар, кырган-ачалар чараш, уйнуум, уйнук деп сөстү ажыглап, адап чоруур болза, чаш назыдан тура улгаткыжеге чедир чаш ажы-төл ону дыңнап чорааш, келир үеде боттары ол сөстү амыдыралда ажыглаар болур. Ада-иеге хамаарыштыр оглум, кызым, оглуккужуум, кызымайым, ийистерим, хеймерегим, чассыгбайым деп бо чараш тыва сөстерни ажыглаары тыва чоннуң ужур-чаңчылында. Сөөлгү үениң эскериглеринден алгаш көөрге, дыка хөй ада-иелер ажы-төлүнүң аттарын дорт адап турар. Шак мындыг хамаарылгалар ада-ие болгаш ажы-төлдүң аразында тоомча чок чорукту оттуруп болур. Ада-ие болгаш ажы-төлдүң аразында харылзаалар ынакшыл, идегел, бүзүрелди оттуруп, улам дам-дам күштелдирер ужурлуг. А ажы-төлү ада-иезин чараш, тыва, эвилең-ээлдек сөстерни ажыглап, авай, ачай, кырган-авай, кырган-ачай деп сөстерни ажыглаары чугула. Амгы үеде орус дылдың сөстерин ажыглап, мама, папа, бабушка, дедушка деп сөстерни киирип турары көвүдээн. Өг-бүледе кады төрээннер бот-боттарын угбай, акый, өпей, дуңмай деп сөстерни ажыглаар. Хөй кезиинде сөөлгү үеде бот-боттарын эвилең-ээлдек сөстерни ажыглавайн, төрел харылзаалар илередир сөстерни калбаа-биле ажыглавайн, бот-боттарын дорт адажып, чыккыладыр аттарын адажыр. Угбай, өпей, дуңмай, акый деп сөстер кады төрээннерниң аразында чоок харылзааны тургузуп, улуун улуг деп, бичезин биче деп чассыдар кижизидилгениң өзээ, дөзү болур. Хүндүткелдиң эвилең-ээлдек сөстери кижизиг мөзү-бүдүштү хевирлээр, өг-бүлениң найыралын, ынакшылын, бүзүрелин бадыткаар, оларның дөзү болур. Тыва чонум, Хүн бүрүде эвилең-ээл дег чугааны, төрел харылзаалар илередир сөстерни ажыглап, бот-боттарывысты хумагалыг хамнажып чоруулуңар. Кижи сеткили чаңгыс чылыг сөстен өөрүй бээр. Бөгүнгү дамчыдылгавысты доозуп тур бис. Келир дамчыдылгада темавысты уламчылаар бис. Ужурашкыже байырлыг. Тыва дылым, дамыр ханда тудуштур сен, тыва дылым.